whawhelo i atu i le pa ia mal mamalu o le tātou atunu. Lātou fo iwa mawale nei awa noa e sila sila ma mai moa mai ai. Ia e ofo alofa atu le nei pol kalame. Whawhelo i atu i le suafa manu malo no tātou wali i o Yesu Keriso. O le suafa lea e whai mo ulima o te whawhelo a i atu ai ma whata alofa atu. Ma lo lava le soifo maua ma lo fo i le langi e mama. O te whaaftei tele lava i paanga masani ale nei pol kalame. O loo whapinao na maua le awa noa e sila sila mai ai. Ia le ngata fo i lea o so se tasi o loo whapinao na mai moina le nei pol kalame. Lau te tano i anga le lei atu le atua i lau tōpa ia malo tō mamalu. Whaafitei tele lava foi. Ia nganga le nei pol kalame ia i lātou o loo maua le awa noa e whapena o na i meli mai ai, ia ma fisili mai i te tono le fionga pa ia le tua, ia le ngata fo i lea o so lātou si la fia foi, ia e ala i la lātou whaitau, o le nganga whaftai leo mwhai o na tātou whasoa, i le fionga pa ia le tua, whaali mai so whirangalo, e atu ina atu fo i se whasoa le nei pol kalame, pe ia ono o tala no atu le tele o taimi, o lo whirangalo i le o lo uiloa lea, o lo uiloa foi, ia le o lo si la fia lea, ai mawhai o na tātou whasoa, i le ngata o loutou mamalu, ia au na foi i le atua o lo whapena o na sasaa le whawhao i le tele o taimi e whasoa i le fionga pa ia le atua, ia ai whafifonga le au whaalungulongo, ia mawhai ai a lato whainga whiriwhilinga. O le nei por kalame ia o le Vaevae tonuina, ia o le upumoni o te whaafitai lava ia i lato o i meli mai. E taluai o le tele au fisili o lo whapena o na o taulimaina. O i lato o lo fisili mai e whatatau i le sapati, ia ele ngata fo ilea o le aso i tapua i ai, ia tangata nu ese, ia ai maise fo ia o le papati songa le ngang pa ia, o le mautau ave au le nei por kalame ia lo maua le lua Timoteo lo mta upo e lua, fai upo e sifurma le lima, fai mei paulo lo uatali i, ia avea lava oi ma le fia iai le atua, o le fai ngā luenga i le aise me mai na te Vaevae tonuina, ia le fionga pa ia le atua. E le sao loa ma le tonu na tātou Vaevae le upua le atua. Fa mai le tala paulo i a Timoteo. E aua ne i wha mahina i tātou o le me le tupu. Pe a fai e le tonu o na tātou Vaevae ina ia le fionga pa ia le atua. O le tu ese se ina la o le nuku o le atua ai le ngata fo ilea ia o tangata nu ese. Pei ona iai le tali tonunga o nisi, le ai o fatasi ia le nuku o le atua, ia ma tangata nu ese ai o te whaafitai i le atua. Wa uma ona Vaevae le atua lana upu, pei ona o tala noa i nisi por kalame, o le vala awina o le apostolo Paulo. Na vala awina whaapitoa mo tangata nu ese, i le tusini na ngā luenga o lona mata upo iwa al whai upo sifurma le lima. Whetalai ia Yesu ia Anania. Whamai alu awa o ia o le hipu o whiriwhiria. E momoli lo uingoa inu ese. O le vala awina le nā pole amatanga le nā o le ngā luenga ale apostolo Paulo lunu inga e whailoa mai ai. E lua i tu a inga ia po o wala awina lea na tofi whaapitoa i le atua. Ia le apostolo Paulo na te tala ina mo tangata nu ese. I le teimi ana wala awina i le atua, ia le apostolo e whai ma apostolo nu ese. A e tangai i le Roma lono mata upu e se furu
o loo whaamatala I ina ia le teimi a na ave ese ina ai ma tau fia le apostolo Paulo. E whai ma whai fe au o nu ese. O loo tala noa le tuspa ia I le mata upo se fulu ma le mata upo se fulu ma le tasi. Fa mai le tusi a Roma. O le vala a wina o nu ese. I le mata upo se fulu ma le tasi. Fa mai o le whaatea eseina o Israel. Pei ona o tala noa I le tele o teimi. E le mawhaina o whaatasi. Ia tangata nu ese. E le ngata lea o le nuku o le atua. Ona tala noa leo le apostolo Paulo. E whaatatau I olive lua. Whamai o le olive lelei. Ia e le ngata lea o le olive vao. O le olive leleila. E whaatatau I le nuku o le atua. A wafo I sao si fia ngai ngā le atua ia malone nu. Sau whaapito a le atua I lone nu. E awa o ina lone nu e le ngata o lana tūla fono. A o le savalinga Israelu ina I alatou mana malama I le atua. A o le olive vau e whaatatau lea I tangata nu ese. Lona winga o tangata e le taualoa po tangata e le aiso na tūlanga. O le olive vau o lona winga e le tonu o le plena le atua I le amatanga. A le talala le tuspa ia. Fai mai taluai ono o Israel ua latou te I le atua. Ua latou o ese ma le atua. Ua latou le mana au mia le atua. Ua faitaua I le atua. Le ala ua ave ese a I le atua. Ia lona nuu o Israel. O le ata o le olive lelei. A le ua vana au le atua. Inu ese o le ata o le olive vao. Te tonu e whaingofie pe a whai e te whaitau I ai. Ia ona malama lea. I le me o lo oanga I ai le upo le atua. Le au whaafafonga I le ne yaso. E le mawhai lava. Ona o whaatasi. Ia le nuu o le atua. Ma tangata nu ese. A e tangai la I le whai upo e luas funma le lima. Whamai le tala Paulo I le Roma lon mata apus funma tas. Whamai le mol maua le apostolo Paulo. A wale au soe. O te loto ina I auto I loa le nei mea lilo. Ina nei tau whaafia popoto. Ua whaamaa ina loto isi Israelu. Se ia o ina hulu fale mai. Le ato atoa o nu ese. O loo iai le plana le atua I lona nu. Le au whaafafonga I le asole ne. O lea ua tatou iai I le taimi o nu ese. O le aso ama le taimi na te ena ia iuteia. Ia Yesu po ua latou le mana o mia Yesu. O se isi whaupunga ua latou tuli ese Yesu latou te le mana o mia. O ina na mauai le avanoa o nu ese. Le alafa mai le apostolo Paulo ua whaamaa a loto Israelu. I le taimile nei. Whawhea ona tātou loa. A tala no atu I a Yesu I a iuteia me tua le tali tonu o au iuteia le tali tonu I a Yesu. E iei le mafuanga. Adi utala no le apostolo Paulo o lai whaamaa e le tua o latou loto. Aisa. Ina ia maua le avanoa. E ulu fale mai ai. Ia tātou tangata nu e se olono wina. O le avanoa le nei mo oe moa. Tātou teo mai ai. E talia le whaoletanga. Aisa. E iei le taimi e tapuni ai. Le avanoa monu ese. Ona toe liu leo le tua. I lona nuu o Israelu. Na o lo whaamtalaina I le Roma na o lona mata upo e se fumeltasi. Le avanoa monu ese. O lo tātou iai le taimini nei. O lo matala le avanoa monu ese.
whaafitai le tua ua to tele Israelu, po o iuteia ua lātou liu i le ali i malātou fo'i mai, malātou iloa o Iesu o ia o lo lātou masia, lea ua lātou talia o ia, ua whapena o na vea i lātou o Israelu whaaleanganga, ua lātou filifili Iesu i o lātou olanga. E le teimia na vala a wina i tangata nu ese. Ai whaate aina Israelu. Tala noa lole apostolo Paulo. I le Roma na o lolo mata upo se fulu fai upu e. Fai upu e wha. Fa mai le tala le apostolo Paulo. A wā o le unga o le tūla fono. O ke riso lea. E o mai ai le ami o tonu. I e whātua umalava. O te talitonu o le tasi lea fasi whaitau o le tūspai. O ro fete e na iai le au whaitau. Whetalai Iesu o te le isau e tatala le tūla fono a ia whātau no. O le fisili whaafea. Le o sau Iesu e whātau no o le tūla fono. O le mesiri na tau. O e mana tua le teimi na tuli ai e u teia Iesu. Le atonu a olo whetala ia Iesu i. O le tūla e whonua ia na tū sia e le atua. Le ana whetala ia Iesu fa mai e mawai le langi malero langi au se iota o le tūla e whono. E tū mau e whaavavau. Le tūla e whono le ana tū sia le atua. Lea i le vāo le atua malona nu. Wa mai Iesu e tū mau e whaavavau e oa i se iota. O lono winga e oa i se koma, o se piriota, o se whailonga fisili. So o se iota o le tūla whono. E le o suia, mai moni ma wha maoni le na. E o mai i le aso le nei o le tūla whono la le. O lai tusi a ao, Iesu i le tūla whono na tū sia e lona tama. Awa o Iesu e le aisa na tūla whono. Te tōne iei nisi awa onga whamai o Iesu e ona le tūla whono. Lea o Iesu e iaia na poloa inga sa utala noi nisi pol kalame. A o le atua na ia tū sia le tūla whono. Lea la o whetala Iesu e mawai le langi. Ma le langi a o se iota le tūla whono e tū mau. E o mai ala i le aso le nei. O la lava e tausi a le tūla whono. A Israelu po o iutai e o mai le aso le nei. O le whiangai ngā le atua malona nu. E au fiai le sapati. Mai tau mai le nei. Lea la ua whetalai Iesu i. I le teimia na vala a winai i anu ese. Whetalai lo Iesu fa mai o le unga o le tūla whono o Iesu lea. O ai lea e tala noi. O le vao Iesu manu ese. O le tūla whono la lea i le vao Iesu manu ese ina ua tuli e tangata iuteia. Le ua uma i. Ua uma le maa losi o le tūla whono. O lona winga. O le maliu o Iesu i le satauro. E le mo le nuu o le atua. Aisea. O ia maliu fo le nuu o le atua le na tuli e tangata iuteia. Na o ai le teimi o le satauro. Na o atu ale au whaitauranga. Ma le au tusi upo ma le motu o tangata. Fa mai ua soli e Iesu le sapati. Na mo moli a Iesu ona o le sapati. Lea la o le valea o le vao Iesu ma tangata nu ese. O le maliu la o Iesu. Na maliu mo le rolangi atua. Ai taluai ua te ena iu teia Iesu.
Lea la ua mauai le avanoa unu ese. Lea la ua maliuai Yesu mo tangata nu ese. O le tulafono la lea talanoa ia Yesu i. Ele o talanoa mo le nu o le atua because between God and his people, the law still continue. Ale fetala Yesu i le tulafono lea. Whamai, o le ungo le tulafono, i le vao Yesu matangata nu ese. It's over. Ua uma le malosi o le tulafono. Aisha, aria la atalia e tangata nu ese Yesu. Now the salvation is for a Gentiles people. Why? Because they accept Christ. Ua la totalia Yesu. O le taimi la e fio mai ai Yesu i le loto le nu ese. Ua ola le nu ese i le tulafono le anganga. Ai sa pati i a Yesu. O le ese senga le na. O le anga ia le tulafono i a Israelu. E o mai i le aso le nei. Le vao le atua malone nu. La continua le tulafono. From that time till now. Fetalai le atua Israelu o le tafia ngainga le nei. Ma utou e whaavavahu. O la lava. O lo o whaawawa le tulafono le atua malone nu o Israelu malone sapati. E o mai i le aso le nei. A le tulafono le talanoa ai Yesu. O ia o le taunu unga o le tulafono. I le vao Yesu matangata nu ese. E le o Yesu ma Israelu po o Iuteia. A o Yesu matangata nu ese. O le taimi na talia ai e tangata nu ese Yesu. A vea o ye fai maali i ma whaaola i o lato wolanga. Ua le toi pule le tulafono ia te lato. Tele no le apostolo Paulo fai mai o le tulafono o le teitaitama. Na ti teitaina i tatou i a Keriso. Ia e ino o tatou taunu i a Yesu. Ua le toi pule le tulafono pe ua le toi pule le teitaitama i a te tatou. But God's people, they still under the law. E o mai i le aso le nei. A o tangata nu ese. E te tau nu ulo i a Yesu. E te le to e ola i le tulafono, e ola i le alofa tu noa o Yesu. E te tau nu ulo i a Yesu, o nanu ese le o le tulafono. E le whaapiala o lo walofa i a Yesu, e te tau si ai le tulafono le ai. Ale o tu ua le tifanga le tulafono. I a Yesu. Wa le ti o Yesu malona ma tangata nu ese. O le taimi te tau nua i a Yesu, wa e ola i a Yesu. Wa e sapati i a Yesu, wa e alofa tu noa i a Yesu. A wale to i se fe au wale tulafono. Mena fetala i a Yesu whamai. Ia o tau whalfani. Ia e alofa i lea li ilo watua malou loto a toa, malou nganga, malou malosi. O lisi polo a inga Yesu ma ia e alofa i le luati tua oi. O polo a inga na Yesu. O le tamala e iaia na tulafono. Tulafono is fulu. O le telei o le ese senga. E te soli loa le tulafono is fulu. O le unga e o i le Israelu po o le Iuteia. O le whaumatia. A o polo a inga Yesu e iai le avanoa. Whawhiwheo na tātouloa. Whama Yesu ora o polo a inga li nei. Iau tau whaalwhani.
alofa i le ilo ua tua, ma e alofa i le lua te tua oi, fai maila le malimau le tuis pa ia. E le ma mafa na polo inga, o lono winga, a e se le polo inga, e iai lo wa manoa. A le Israelu e se le tu la fono, e tu ua lau tifanga. A e se lai le polo inga, a le Yesu lea, fa mai tuis pa ia, e le ma mafa na polo inga. Le alofa tu noa le utalia nu ese. E te vala au ia Yesu e whamangalo. And he will forgive you. A ole tu la fono. Ole te me te soli ai le tu la fono. Wale iso whamoe moe. A sa utala noi na ua malanga Israelu ai tau mune muli atu ai le isi nu ese. Fialu le nu una folfola ina whamailo le tuspa ia ua. Ua o le asa pati o na alu lea. O le ula lea ua alu seu rupe. O na maua lea ua tuu e to ton mo le whapot patonga. Ai vala au ia le nuu iai i le atua po le ale me whai ai whamai le atua o tangata le nā. Tau ai maa i oti. Le au whafonga i le ne yaso. E soifua ma uwola i le teimini nei. E ala ana la vea le tangata. O le oso vale. E ese le tā ua le teimia le atua. Le atatou te iai le teimini nei. Nu ese le o titala noa iai. Lo wava noa le nei. A le fia ngainga la le atua. Ma Abrahamo malona nu. O lo ta ofi ai le atua lana fia ngainga. E le vaaila le atua i le leanga o lona nu o Israel. Ai sila le atua i lana fia ngainga. Ma Abrahamo. Le au whaafonga i le nei yaso. Le ava noa le nei monu ese. Mo oe mo au. O le ala i le ola i whaavavau o Yesu. O le ungo le tūla fono i tangata nu ese. E iu ia Yesu. E umal malosi ia Yesu. Whai mai le tala paulo o le tūla fono o tau au ina Vaevae. E Vaevae le tūla fono ia Yesu. A le tūla fono i le vao le atua malona nuu o Israelu. Still strong. O la lava e malosi le tūla fono. E o mai i le teimili nei. Ina wafio Yesu i le lang. E le i o le tala le lei. Inu ese. Wala wina lo Yesu. Ia le au na o Saulo. Ai le sui alo na ingoa. Ia Paulo. Le epe no o tala noa i le uputomu o le nei porkalami. Fetala Yesu ia Anania whamaialo e whaau ia Saulo o wa o i o le ipu o Filifilia. E mo moli lo uingoa inu ese. O Paulo la lea. Na tōwhia. Ma amataina le ngā ruenga. E fola mo tangata nu ese. Le peo na o tā ua. Le ngā ruenga uma na whaia Yesu. Na whai molo na nuu o Israel. E ui aina i tangia ma amusia i tele o tangata lotu. Aina whai na ngā ruenga Yesu. Fetala Yesu va mai au atou te o i le ala nu ese. Ai tau lava o maa moi o le aingo Israelu ua le iloa o le taimi lea. O le taimi o le nuu o le atua. E maliu la Yesu a fia o le langi. Ele i avea le tala le lei inu ese. Ai nua tulai mai i le apostolo Paulo. I le tusi a Roma. O i nana a matai lana ngā ruenga. Mo tangata nu ese. Sa u tala noi nisi porkala me o Paulo o le Israelu. E mawhai ai Paulo o na alu lotu i
malu o tangata i o teia pe lotu i le sapati. E mawhai fo i e Paulo, ia ona lotu i le mea o loo whai e tapua i ngā nu ese. Ai se a ua o lona lea vala au wina. Ia o se mea nā sili o na tā ua o lo tātou Vaevae ino le upua le tua tātou te la ngonai. Ia le ngā lue mai o le nganga pa ia. Fai mei Paulo o tele ia latu ma le poto a o ina. Ai o le whaalinga. Na tu ina mai e Yesu Kiriso. So se taimi ai tu ina atu ai se tau mawhitanga i atu ai. E le mawhaina si i atu ia le moa a toa tulou. I o luma whai atu loa le tangata i atu ai. Ia whai loa lau tau mawhitanga. Lono winga i tau mai o le tangata lea. E le aiso na mawhauwhau. Alono winga, a whai etu atu i luma se mo a toa tulou. E te tauna a vatus ia se neifi, tulou le whaafunga. O le au ngā o le neifi lea o le poi ai po o le Vaevae o le moa. O na whai ngofi lea. Whapia nā tonu a le upu a le atua. O le atala o le neifi, o le atala o le nganga pa ia. E Vaevae ai le upu a le atua. I le e peru nā lo mata au pe whawha upu se whamai lua whamai. A wa olo ola le fio ngā le atua, olo o matuanga lua fo i e sili lona maai pelu uma. Whatau maai tu. O na pau ale o le awala mwhain tātou Vaevae le upu a le atua. Pe a whai tātou te whatanga ina le nganga pa ia. That's the only way we can divide the word of God if we allow the Holy Spirit. He can divide his word. Na pauale o le awala. O le nganga pa ia o le ata o le neifi tulou. E mawhai ai o na tātou Vaevae ina. I le ngata o stau mawhitanga. A o le ata le o le upu a le atua. E mawhai o na tātou Vaevae ina. E ala i le ngalue mai o lona nganga pa ia. Whafte i atu lau whaafonga anga i le yaso. Ia leo pio na utale noa a whaitile Italia Yesu e whai maali ma whaora. Lo wawa noa le nei. E leo se Yesu o le nei por kalame. E leo se Yesu o le lotu. O le Yesu i lato. O e ua wha maua lalo o lato loto. Fili Yesu. O le ala i le ola e whaamvau. Amenu ia le atu e leo whaafonga anga i le yaso. Ia o se talanoanga le nā. E watu fo i le nei tu aso. Ia o le si por kalame o le aso o ai. Ia o le atau mawhai e tali e tu ai. Ia le tele male ano no ai. O nisi o fisili. O i la atau o e na i meli mai. Ia o te momoli atu le nganga whaafte tele. Whaamanu ia le atu e lau whaafonga anga i le nei aso. Ona o Yesu. Amen.